Assalamu alaikum báiyain ókkol, giyé de hailla 4 Epril 2025-or mazé Thailenor zekkán kebitel asé Bengkok, yiánor mazé te Rohingyar sombonde boiçók óiye, zeré háñttan decór boro zon ókkol giyé. Akír e boiçók íbar mazé Rohingyar sombonde ki hotá óiye de, añára e apdhettán sai. 2 lombor Praim Ministar U Thein Swe, ibáye Daktor Muhammod Yunusoré ki hoiyé añára sai. U Thein Swe Muhammod Yunusoré hoódde ki, añára Bangladecóttu Bormár mazé 1,80,000 foijjonto Rohingya ókkolóre aníbolla bóliyore redi así. Yáni 1,80,000 foijjonto Rohingya ókkolóre aní fariyúm. 8 lak Rohingyattu 1,80,000 nizai faribóu en hoódde. Baki añára aró 70,000 foijjonto Rohingya ókkolóre nizaibólla bóliyore, taráre verification goríbolla bóliyore añára sissáik gorír. Mani ítarar attúattá, ítarar dokument ín keén asé añára sair en hoitó saádde. E hotá iín kintu honó dhairek Muhammod Yunusoré hoiyé dé noó, Bangladecór foren ministar Daktor Khalilur Rahmanoré, yáni Bormár hókumote hoitó saádde ki 1,80,000-oré añára aní fariyúm. Ar 70,000 Rohingya ókkolóre añára verifaid gorír, ítarar attúattá ókkol sáik gorír. Bormár hókumot mutafek eré Rohingya manúic aiccé dé 8 lak. Tóile eré 2.5 lakor hotá giyóiya. Tóile ar añáro 5 lak asé. Ítararé yó zoldi verifai goríbolla bóliyore, ítarar attúattá sairó mikká thík asé né yían saibólla bóliyore zoldi ham goríbou en hoiyé. Eré zeggúa boiçók óiye, ibá thutúli Rohingyar zoriya boiccé dé boiçók noó. E boiçók ibáre kintu elómdar ókkolé BIMSTEC bóliyore hoiyé. Yáni Bay of Bengal Initiative for Multisectoral Technical and Economic Cooperation, zeré doóinor decór bútore ze hodún South East Asia asé, yáni doóinor dec, ín loiyóre boiçók ódeiya. E boiçók íbaré ítara nam diyé dé ki BIMSTEC. E BIMSTEC zeggúa sammitor boiçók asé, ibár bútore kintu háñttan dec asé. Bangladec, India, Myanmar, Thailand, Sri Lanka, Nepal, Bhutan. E háñttan dec miliyóre yá e BIMSTEC boiçók ibá goré dé yá. E boiçók ibá eké follói foijjonto, sómotta foijjonto boiçók óiye dé yá. Zeén niki boiçók ibá yar age yó 2004-or mazé mottó óil. Óde óde Thailandor zekkán kebitel asé, Bangkok, yíanor mazé óil dé yá. Ar mottó Indiar mazé óil 2008-or mazé. Indiar zekkán New Delhi asé, yíanor mazé. 2014-or mazé mottó óil boiçók ibá Bormár mazé. Cíl Naypyidaw, Bormár zekkán kebitel asé, Naypyidaw, yíanor mazé óil dé yá boiçók. 2018-or mazé yó boiçók ibá óil Nepalor mazé. Nepalor zekkán bodda thaun asé Kathmandu, yíanor mazé óil dé. 2022-or mazé óil dé Sri Lankar mazé, ze sular mazé korona vairasor hálot bicí hótara é sulat. Solom boror mazé zennúa óiye, énnua yó óde óde horé óileó Thailandor mazé óiye dé óde óde. Zeén niki hali óiye dé íba, Thailandor Bangkokor mazé. Báiyain, cótor mazé zodi aññí onoráre hotá hoóidde óile, e boiçók ibár mazé Rohingyar sombonde hotá hoón kintu thík noó. Toó foijjonto kintu ítara Rohingyar sombonde hotá hoiyé. E boiçók ibá goré dé báiyain ókkol, ze hodún háñttan dec hoiyé ítara decóre keéngoríyoré muúmikká kamiyabi goráibou dé, nonon dhoilla fekthiri ókkol kúlibou dé, decóre hoinla goillé hoinla óibou dé. Éi sombonde báfa sinta goríbolla bóliyore, cói codórir cacók fonná goríbolla bóliyore boiçók ibá óde, BIMSTEC. Ibár mazé oinno honó hotá nosole, oinno honó hotá nuuçé. Mogor toó kintu kiyán cúkuriyar hotá, ére kintu kammatta Rohingyar hotágan hoiyé dé yían. Báiyain ókkol, hoói nofári akír Bormár mazé kintu kissú kissú ziníc ókkol bodoli aiyér. Jenerel Min Aung Hlaing zennúa asé, énnuaiyé bóle dec duniyairé parmícon dibou dé, ére zeré zeré zenosaidor ére ére jonalist ókkolóre, ripothar ókkolóre zaibollá bóliyore. Zeén niki yiántu 2017, 2018-or mazé ze sular mazé Rohingyar uore zenosaid soillíl, é sular mazé kintu fura duniyair socel midiya ókkole, pawarful ola dec ókkole, eéngorí Bormár mazé gólibollá saildé kintu Bormár hókumote mouka nóde. Mogor asimbir mazé Bormár hókumotóttu ki óiye honó hóbor, tará jonalist, ripothar, midiya ókkol zaibollá bóliyore. Miting ibár mazé kintu decór zeggúa president asé, íbattú tákon dorhar noó. Ibá óilde cói codórir onoráre foóila hoiyí fán BIMSTEC summit miting étolla bóliyore. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibá bála laiggé bóliyore. Assalamu alaikum.